An Santos nga Ebanghelyo para hini nga adlaw, Disyembre 15, 2021, Miyerkules, han ikatulo nga semana han Adbyento. Kinuha dida kan Lucas, Kapitulo 7, bersikulo 18, tubtob ha 23. Ginsumatan hi Juan han iya mga tinun-an hiunong hini ngatanan nga mga butang. Gintawag ni Juan an duha ha ira, ngan ginsugo hira ngadto han Ginoo hin pagpakiana ha iya kon hiya na ba an tiarabot nga ginsiring ni Juan, o magpapamulat pa ba hira hin lain. Han pag-abot nira, nagsiring hira kan Jesus, "Ginsugo kami ni Juan nga paragbunyag hin pagpakiana. Amo ka na ba an ginsiring nga tiarabot, o magpapamulat pa kami hin iba?" Hiton man ta nga panahon, gintambal ni Jesus in damo nga mga tawo han ira mga sakit, mga balatian, mga magraot nga mga espiritu. Ngan nagpakakita in damo nga mga buta. Ginbaton ni Jesus an mga sinugo ni Juan, "Balik ngan pagsumati niyo hi Juan han hinkit-an ngan hinbatian niyo. Nakakakita na an mga buta, nakakalakat na an mga piang, ginlinisan na an mga sanlahon, nagpapakabati na an mga bungol, ginbanhaw na an mga minatay, ngan iginwali na, ginpasamwak na an maupay nga sumat ngadto han mga kablas. Pagkapalaran hadton waray na pagruhaduha hiunong ha akon." An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. Aliputay la nga pamalandong an aton ebanghelyo yana nga adlaw. An mga tinun-an ni Juan, iginpadara ngadto kan Jesus. Iginpadara ni Juan nga paragbunyag hin pagpakiana, "Hi ikaw na ba an amon ginpipinamulat? O magbibiling pa kami hin iba, maghuhulat pa kami hin iba?" Antes bumaton hi Jesus dida hini nga Ebanghelyo ni San Juan, gidaan na iginbutang ni Juan an konteksto. Iya na iginsiring dida an ginbubuhat ni Jesus. Siniring na nga daan ni Juan, hiton man ta nga panahon, gintambal ni Jesus an damo nga mga tawo han ira mga sakit, mga balatian, mga magraot nga mga espiritu, nga nagpapakita hin damo nga mga buta, ug nagpapabati han mga bungol and so on. Ngan kahuman, iton sunod nga bersikulo, mabaton na hi Jesus, "Kadto na, sumati niyo hi Juan han iyo kinita ug han iyo binati." Iini na pagka, iton word for word nga pagkasiring. Nakakita na an mga buta. Nagpakalakat an mga piang. Nalinisan na an mga sanlahon, mga lepers. Nagpapakabati na an mga bungol. Ginbanhaw na an mga minatay. Ngan iginwali na an maupay nga sumat ngadto han mga kablas. Tinatapos ini nga barasahon hin pagsiring, "Pagkabaraan hadton waray na pagruhaduha hiunong ha akon." Mga kabugtoan, Ginsiring ini han mga manaragna, labi na hi Elias. An pagbubuhaton an mga panigamnan hini nga magtarawlas, hini nga Mesiyas, hi Jesus. Iini, kay diri ini mabubuhat hin diri natikang sa Dios ini nga tanan nga mga butang. Pero mas haruharom pa ini kay han tunan-on la o lawasnon nga pagbati, pagkita, pakalakat. Kay damo man ngani ito nakakalakat, pero di la gihap nakakalakat ha kinabuhi. Diri na, naunhan. Tungod hin ano la nga mga kakurian. Damo it mag-upa iton mata nga lawasnon, pero di nakita an kahulogan han kinabuhi. Waray hingaradtuan. Damo gihapon iton mag-upa iton talinga, pero iba it pinamamatian. Diri nabati iton tama. Diri nabati iton kamatuoran. Iba. Sanglit diri garantiya. Pero an ginsiring sumala han panagna ni Jesus nga amo na ini, nakita han kinabuhi an kahulogan, nabati han pulong. Nakakalakat na tipaunhan dida han dalan pakadto han katalwasan ug an kalipayan. Pero iton giupay hini nga tanan, iginpasamwak na an maupay nga sumat ngadto han mga kablas, ngadto han mga kabos. Because at the end of the day, aada iton suklanan it aton pagpasamwak ngadto han mga kablas. Diri la pagpasamwak pinaagi hin im-im o dila o baba, kundi pagpasamwak pinaagi hin buhat. Ha katapos-tapusan, iton bunga hit aton pagin Kristiyano, iton bunga hit aton pagsinurusimba, iton bunga hit aton kahimungadi kon himungadi man, amo an pagbulig, pagpasamwak han maupay nga sumat ngadto han mga kabos, mga kablas, mga tigbabayi, ilabi na pinaagi hin maupay nga buhat ug kinabuhi.